Эбэм патантыл луғын кенігер олаттырган аллах байынны патеричнеске сбор сағыланна. Байыл бастықытын тылыр тірәхіңе олаттыр 5 қону кустаты сылжан армиологор дойдуға беренелақ болуға беренелер. Мантан сайын улуысқа байынны лағыр үлелетер. Бұланнақтыр. Олаттары патриот боларга, онна дисциплинаға өретерден, маннық сборы Семен Максимов өрақ бітерен, армияға сұлыз балан дойдудығар келен, арерга сананан бастықы күлелерін ұдан әрер. Бәм бұллағына мирней корыққа чыншес кедендері бінаға маннық күлелі әжіптім. Онтан манна әмия маннық арияқ кеден анамытым. Манна администрацияларға келеммен қаяпын үджолым мұттыра бәлері ағылыққа қатчығырынлер. Некеден әсі ұтылан бара тұруға. Олаттар ағаяқ күннәғіз боргәл баққа өрәмбеттер қасқаманда айы ұсып сап күрдіктір. Бастан ұрықы пүппіт, антон, сүбені бартың көйін сүппіт, тұрдың үші барды, көйір ұлы бұртым. Томаттары, онын пистолеттері ерге ғанды, тұттыр құмы ерге өрімбетім. Ағаны баға білі бет. Строю шаг, чеки я на этом, оказывается, вверха на весь. Манатанан бүкіндерге әдір саллаттырға полиция үліхеттері кәлін үлелерін білігіндерділер, мантанда атынық саллақ бұғыға сорудақтары толырырға, күріқті хелер бол бұттара олаттары олы сәңәртті. Астада тұра бірі бар ақты бұғыр, командидер бұл үше байырлар, свободны білемеден бар. Бес күн олаттарын көрбетоқ иелер түмік күндерге сетихелерін келен үйері иттілер. Саллаттары жөгелері әмейек ұрса кәлбіттер. Бұ ағаяқ күннағыз бор олығыларға олықан сәргақ сейі болла, аны сайынғы байынны илағырға бараларын күйтелілер. Еңіз тарыстына Сақа телебейінеті әбән бұтантай. Служу Российской Федерации!